ni undu nitucererwe ni andu megwitwo Amref Africa aria kwa bindera sa tukoretwo tukiuria how they uria mangibota guka thiini wa county itu matutethererie na uboro wa supporting our health systems ne binda ritu na gikeno muno makiria kuma welcome Kirinyaga ni tondu maronire bena bata wa guka gututethereria kurua na murimo ogwitwa COVID-19 kana corona na ni undu wondu ucu mokite makaingirira uboro ukonie community health volunteers aitu aria kuria mashinani moi wega ya kwamba ni megututhomithĩria mo uboro wirie corona na buria mangitariria our community kana maturani maitu buria andu mekwimenyerera murimo wa COVID-19 na mama traini ni megucoka matunengere platform ya gutumaga messages thiini wa thimu cia community health workers na nigetha nao macoke matambie uboro ucu wa ndeto cirie kwirigiriria mirimu tiga na COVID-19 ona mirimu iru engi nituhotete kunyitana na kaunti ya Kirinyaga ari maundu maguka kuhurana na maundu ma COVID-19 na nituhotete kunyitana na Mastercard Foundation igatuteithiriria tuhote gukinyira community health volunteers Kirinyaga yothe na nitangiri imwe na magana matatu aria me kaunti ya Kirinyaga na magutwarwo maguthie through kindu training ya COVID-19 kuhuthira platform etagwo LEAP ni kuhotithia community health volunteers kunyita information kuhuthira thimu na whether ni smartphone kana ni thimu iri ingi kumulika mwizi omundu othe bata na thimu ni akuhota gukinyirwo ni mathomo macio na ndrenda gucokeria ngatho muno County Department of Health ya Kirinyaga hamwe noguo nituhotete through project or program ya Amref Africa ya WASH nituhotete gusupport county ya Kirinyaga na sanitizer 4,800 nigetha ikihote guteithia madagitari na community health volunteers a county ino.